Ayun, nambagarabi tayo amin, kakailian. Uh, Ayes ti Abril, uh, Biyernes Santo. May kasangapulungal daw ti uh, panagibasa tayo ti Dandanim. Iti tayo ti programa tayo nga Aseng Live at Night. Sakbay na, agyaman tayo manan kini Jets Costales. Ito dito'y saan tayo pa nga naibos ngayon sagot ng basi. Ibig sa unay dito'y music tayo nga nakapimpintas. Instrumental nga sa Miweng Ilocano. Medyo yan, himapsot ba si Ten. Tumagay tayo pay sa kailian. Hello, Adi Pastor June Gaygayed yung Bagarabim Naragsak, Biyernes Santo. Talaga nalamuyod dati nga basi. Thank you, Judge Costales. So, sakbay na dito bado tayo itagat dito ti bado ti convention Gumil Pilipinas Convention di 2012 na angay sa jay Baknutan La Union. Jakamuno dayo tinauding convention another ayan ni Aloha Apo Paul Jan Castillo. Thank you ti panagbuyayo ni Apo Arnold Pascual Jose. Iti 2012 ba ya? Isumat tinauding nadaraayan day di Manong Reynaldo A. Duque. Tapi mo sa iso na ti Marso 2013. San nga nakadaraayan sa Jay Gonzaga Cagayan. Yung nag-lecture pala iti. Ti may papanit ti Nunjak Mariro kat panagsurat iti sarita. Okay, so dati ti tema tayo idigat ko Gumil Pilipinas ni Manurat kas Manursuro. Hello Adi RJ Alunday. Thank you ti panagbuyam. So dahil iti may kasangapulong aldaw iti panagibasa tayo iti Daniel kas pangrambak iti Abril abulan ti literatura nga Ilocano. Kas nadakama tayo iti kalman ti ibasa tayo uno sanlangan nga ibasa ti Daniel na hello brother Rodel Ringor Estacio. When nasyado tapo Rodel da kay manen naganay ko na ako tayen saan lang ang panagibasa ti Daniel Ludikit oray kaskasano trataran tayo dati mismo aman naniw siyang kabasit background and tapno iti kasta damot lang maawatan tayo di kadi ti sursuraten no sinurat ti may isang manani wano may isang manurat ket amom ti pinaggapuan na pag-agapuan na pigsa ti music tayo nga nakabimbintas so ni Apo Isabelo Florentino de los Reyes isuna ti inauna iti lima nga anak da Apo Leona Florentino ti ina ti literatura nga Ilocano ken inamit ti literatura iti Pilipinas ken Elias de los Reyes isu ti umunang anak da. So nadakamat tayo nga nagasawa iti edad 14 ni Apo Leona iti tawen ng 15 inyanak na ni Apo Don Belong. So ni Apo Don Belong kat nayanak in di Hulyo 7, 1864 pimusay di
Octubre Ages 1938. So medyo nataengan pimusay. Ni nagadan patyenda syempre, obviously ti nakalaan ni Don Belong ti dara na kas manurat agad at ni mother na ta awan matunay ti natakamat may pabangkin ni father na malaksid nga kamong dayto iti nasaliwanwan na pamilya nga malaksid iti dayto nga naala na ti dara ti kinamanurat kini Apong Leona ti patyenda nga ng naganatin yawag na dyan nang gutigot kini Isabelo Apo Don Belong nga agbali naman nurat ket ni uncle na uno kabagyan ng Don Mena Pexon Crisologo nga nairanra na nga impataros tayo matiduang drama na ni Apo Mena Pexon Crisologo na jay Crisologo Street jay Bigan dahil tinakay panagana na ni Don Mena Pexon Crisologo. Okay, so dahil iti nang gutigot kini Don Belong nga agbali naman nurat nga idi plano ni Don Isabelo ti rumama ni ti revolusyon against ti kadagiti Kastil Espanyol medyo ingawid ni Don Mena Pexon Crisologo. So idi present manong aseng kuna ni Adi Sherwin Alegre Ancheta. Thank you Adi Sherwin. So ni ubing nga Isabelo simrek iti minor seminary ti Bigan nga taksanggasat wenno pagsayatan na kaputi kinaigat dagiti praile dito nga imuna remusing ti rebelde nga rikna ni Don Isabelo ket impanguluan na ti kasla sang basbasik nga revolusyon kontra kadagiti praile sa Bigan. So dito yung ti nangrugruganan ti salimuot nga relasyon ni Don Belong kadagiti praile. So ititawin ng di malpas nga high school may dito Manila nagbasa jay San Juan de Letran dito Intramuros bayat man dito pa nagbasbasa na dito nga pimusay di amana syempre amun ti amamon medyo mapilitan ka basit mga dumiskarten para iti pa nagbasa tagbasa pa lang dito nga nang rugi nga nagsursurat ni Don Belong kadagiti na duma-duma dyaryo nagbalin pa nga editor ti dyaryo Pilipinas gareta kinanta ti kutibo tayo tapno adda na yun dahil patulod ni Nana Leona pagbasa na Diario de Manila ito ti associate editor iso na dito din. And kalpasan nga nag-graduate DJ Letran, ti Bachelor of Arts, simrek DJ UST, nagbasa iti notary public ko na notary publiko. Ngam saan na nga na-practice kaputa saan na nga na kada age requirement na masabol nga 25 katapno. Hello bro, Isagani. Apo Bird Balayans, adto pants mo Balayans, pero panak pa yenyot. Tagay. Na. Tiger baso ti Tiger dito yung tinagyan nagat basi ni Judge Postales. Bareng maramanak tumet ita basim no umayak tu gumatang iti banawag dita pestom ito malbas ti ICQ apo hehe. Kuna ni Brother Rodel Estacio. Wala, brother. Talaga nga nalang muyot. Okay, so saan nga nakapag-practice notaryo nag-asawa nga nasapa ni
ni Don Belong masapang naglumanding nga unada. Siyempre da pamilya na masapol nga suportaran na yung una nga naramin na ti negosyante na ti negosyo na pawn shop kin bookstore siguro kapareho kisuna nga nakapoy nga negosyante nalugi yung bookstore kin pawn shop na itata dito nga nasumok na ti nagbalin nga publisher ken editor ti L. Ilocano. Sa palipatak po dakamaten personal amay sa kadigiti magusgustuak nga tao ni Apo Isabelo de los Reyes. Kas makita yun dati dalan ti biyag na kat medyo kaslakas di samot ti magusgustuhan ti men nga aramiden napan seminary rimuar tapos nagsusurat dikuan ag-edit ag-research ag-translate yeah. So inwar na dati diaryo na nga L. Ilocano nga iso ti nakaisariyaan ti epiko biyag ni lamang. Okay? So malaksin ti data. So kaputa DJ nga nakita natin medyo paglainganan gan urekas-kasan ugat masuportaran naman ti pamilya na nagbaling scholar, researcher ni Don Belong. So at the El Folklore Filipino na dito di translated into English ng El Folklore Filipino. At dapay kuha na to Tomo 2 volume 2 na isuditi niya nakipablakan pa malakas kina isa-realize iti El Ilocano na ipablak pa di El Folklore Filipino da jay epiko biyag nila ang and siyempre ano pa sa bali nga ipablak na nadan mo iti kong connection iti sabsabali nga pagilya nakapag-exhibit mo ti jay Paris inramraman na maten nga impapablaak uning exhibit dagay dandanyo ni nanang na oray na pimusay ni nanang ng ani Apong Leona and late ko dito 1880s nga medyo gumulgulo ti kasasad ti pagilian i-picture nguntuman met ni fighting pugita ipangastamet akas kadata kagaya no balance una balance na ganan siyempre na ganito yun so lagi kahit nati ko makibiyang ko may ti revolusyon ngung ko na ni Don Mena Pekson Crisologo nga ando sa bali nga mabalin mong aramidan. So dahil pa nagsusurat na medyo naungad na nga sumurat hindi na ng tiyempo nakikapablag mo jay La Solidaridad itay Diario niramrama nga tinililuda imbal lang da Espanya naibalod di jay ti suwag pamanotawin di mga tiyempo hindi kuan natay pa dya mo ng asawanan dapay ka pinagawid hindi eventually mawaya na waya andan sila tinulungan dapay kidingan niya sawa ti may isang Kastila Espanyola no amangan kunada no sumardeng yung susaro na digitalen ng against ti Espanya nakaasawa ti Espanyo lang mintutuloy na wala tayo kahit ang karamidan iti nakaawid dito Pilipinas binawangay dakin ni Apo Gregorio Aglipay ti Iglesia Filipina Independiente Aglipayan Church kat no iso nati ko anda nga founder ni Don Belong talaga nga matitirik na nakadigiti papraile siyempre kinadumatin ti nadadal na may pagapiti
teolohiya. So pinagbalin ng bishop ni Apo Gregorio Aglipay ket isuna ket honorary bishop. So kastulong na iti dayto nga Protestant church timulong nga dagiti katekisismo, Biblia isuna gayam tim mo na nang i-translate iti Ilocano ti Biblia ngam ti Protestant. So hindi tayo may nakakita no niya tilangan na yung translate na ado pa nga sa baling dokumento ti simbahan tin translate ni Apo Don Belong. Nya pay kalpasan na nagbalimpay nga presidente ti may isang union iso na ti bigbigon nga ama ti ti unionismo iti Pilipinas, ama ng ang manggagawang Pilipino. So ti presidente ti kita nagaduti na ramin na nagbaling nga senador and malaki sikreto talaga nga nagadu dagijay translate na nga saalangan nga iti Tagalog ken Ilocano no di pa kisab sa bali pa nga folk tales kadwan na uno istorya dito Pilipinas. Sinurat na pa dito istorya ti Ilocos. Istorya ti Ilocos. Ito yung El Folklore Filipino pay dito iti nagado ti maipapan kadagiti nagkakauna pampamati tayo takayat nang panagnakan idi kadagiti Espanyol nga sakbay pa yung simang kadagiti Espanyol adda pamati tayo nga adda sistema ti pamati tayo iti Apo kuno Apo Dios nga saan nga laeng nga dayta Apo Dios nga inyeg dagiti Espanyol dagiti kahit na panaglagan so no kayat tayo nga agsukisukpay no agadal pay may papan iti Ilocano theology so biyanan tayo dagiti sukisok ni Apo Don Belong. So niya pay ni Apo Isabelo de los Reyes pay ti author ti kaunaan nga Ilocano short story ana po luan ti langit nga inanama tayo. Nagpinas ko mga makaala tayo ti kopya natin nga short story i-translate tayo man maraman na namot ti kaunaan nga sarita dagiti Ilocano. Makumpay ti nakita tayo man Tata at tibasahan tayo nga danyo na kat translate ni Adi Professor John Lee iti Tagalog John Lee Lasaga intaksang gasat kapupukaw dagiti libro tayo ng Ilocano thank you tayo kan ta inted na dahi jay dokumento nga nangalan na dito nga daniw napauluan iti panakalilaw ngay di basbasaad adda nalagip ko kanta nga Ilocano nga posible nga dayto nga daniw ni Apo Don Belong kat nanging basaranda iti dayto nga kanta nga Ilocano ti lyrics na so sakbay na basaan tayo dayto nga daniw danggen tayo pa dayto kantang nalatak ka kantang Ilocano ana polwan iti Toy Karayo dayto rendition da Apo Alexander Barot ken Salome Fala Williams. Angya. Karayo. Yes. Ngayon kalay din kadagiti onoy ko adi kaaklunen ay pagaro mun sa bareng pulbo dalilaw panangirurumben na irut akarikyan sa patakawan patyen kayas na ka na panagong manoy ko di ka pa'y denggen amin na panang buti ko ikaw pa'y lalaisen
panangirunen. Anyat gusto'y madenggen, at pagkabukayan day kakaasi. Tapno nayat ko't pasudyen, kebabyagan kasi tatalingen. Nairut akarikyan sa patakawan patsyem, nais na ka na parabong unoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na parang butikot ko, ikaw pa'y lalaisen. Panang idadanes, panang irurumen. Anyat gusto'y madenggen, at pagkabukayan day takaasi. Tapno nayat ko't pasudyen, ketagbiagak at itatalingen. Nairot akarikyan sa patakawang patsyem, dayos na ka na parabong unoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na parang butigot ko, ikaw pa'y lalaisen. Panang idadanas, panang irurumen. Anyat gusto'y madenggen, at pagkabukayan day takaasi. Tapno nayat ko't pasudyen, ketagbiagan at itatalingen. Nairot akarikyan sa patakawan patsyem, dayos na ka na parabong unoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na parang butikot ko, ikaw pa'y lalaisen. Panang idadanas, Hello, Doc Ronel de la Cruz. Nairot akarikyan sa patakawan May ating music, may ating music. dayos na ka na parabong unoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na parang butikot ko, ikaw pa'y lalaisen. Panang idadanas, panang irurumen. Anyat gusto'y madenggen, ang pagkabukayan day takaasi. Tapno nayat ko't pasudyen, ketagbiagak kasi tatalingen. Hello, Manang Imelda. Okay, so dahil ito'y karayo akanta nalata akanta nga Ilocano nga patyanta yung naibasar iti dano ni Apo Isabelo de los Reyes apan nakalilaw. Dinamag ito ni Kakatanod Roy Aragon niya dadya in Kalaigi. Atapon tayo madadigat Kalaigi termino uno kas linipat mo itinabayagin linipat mo kula ni Apo Rodel kat inligis. Okay, so ito danim ni Apo Isabelo de los Reyes apan nakalilaw. Yan tayo basahin. Panakaalilaw. Awanen ti singgalot naputed aminen. Kinayat ti langit akasta anyat aramiden. Sisi ayatak ngagsagaba kadito uken nagtalnan to'y kararuwak karigagay nat awanen. Manipod kini Gertrudis G.D. Abellaneda. Iti pegges ti baring-baring a panagayat mo. Inulbud na ket pinagrayo na to'y puso.
ket kadagiti makatignay a panagdawdawat mo, pinatubo na ti sabong ni inanama dito'y barukong ko. Inkarim asikanto ti kalasag ko dito'y daga, ket tinadalos a barukong ko, linuktakken ka, nga masiak pa'y tagandat mo piman aya, asalbagen to'y puso iti manglilipot apana. Tinakem mo isu idi ti surusurutek, kasla akla kordero anaamo ken naulimek, nga idaldalan mo ita adda ita isip, takunam anadalus aragsak tiin ka ited. Ngem ta idi agumilgil ayab, ti panagrayok ken ka ken panagayat. Ginuliban nak tao anadamsak, ket tapno innak maumumsi linikudan nak. Daytoy ket dinaya ti paraiso ni ayat, ngayon karkarim ken insap sa patam kanyak. Daytoyen aya day didalan anaragsak, ako nam nga arpusam to iti sabsabong anapusaksak. Binig a panagulbud ngay di kasla na sayaat, rago a nagudas iti apagdarikmat. Panakalilaw asugaten nato'y kararwak, a nagsapul ken ka ti ayat adiket pirak. Ngem di ka pabasulen tati langit, impato na amalmesak iti ladingit. Sika ti binaon na nga umay mga ramid, kunamngad anatuluyan tigasat ko anulpit. Day di nasungdong ayat di ka kuna, anagbalinen na napalaos agura, tadiam mo tagibales to'y kararwa, ken mangsabidong idisamit nga impananam ko ken ka. Kasyan kawen tadi ka na imatangan, day di natakne nga puso aliniputam, tipateg na di kapiman na amuan, day di karayo ngay nakupikupan. Pakawanen ka ket no iti palanggwad mo, di ka masapul iti panangipagarup mo. Ita konsensyam umawag akto, ta iti panakapakawan masapul mo. Adios, di ka ayatenen, bendito ti langit, naglabas ti bagik, ket nagnaanat nagladingit, may saman alwako na narigreg, pan nakalilaw ti kararwa ngagsangsangit. Diyos tagina, gayem, kadaya ti danim ni Apo Isabelo Florentino de los Reyes. So, kas kadagiti, kas na ko na, medyo madlaw yung dagiti balikas, baring-baring, lilaw, panagrayo, ulbud. Sadyay nga na ibasar ti lyrics ti kanta ti karayo. Numadlaw yo, kasmat kadaanan nga dani yung Ilocano, napnapno iti sasainek, ladladingit nga panakalilaw posible no siguro no, ipapilit tayo basahin, no, ikagumaan tayo basahin, mabalin nga naalilaw at humatang dita tiyang balayan si Kwan, balayas naisaran Taypay. Mabalin nga naalilaw iti pagrup ng paraiso, iti susarek na iti seminaryo, naduktalan naman iti ababa tiyempo na iti seminaryo, no patatawo na iti seminaryo, san mat a paraiso, siguro san nga di religion mismo, na di pamati mismo, no diket diti pambalakad, panangiwardas, dagiti praile, iti seminaryo, no iti simbahan mismo, mabalin nga dagiti ti pinampano na dun belong ka iti nga danyo na lilaw at dito iti jay dito ka din ayat ti paraiso na ayat ngin karkarim ken insapsapatam kanyak
Kaya so pag na dayan ti ko saan madgayam. So kasanda kamat tayo tay malagsi dagiti dandani ni Apo Don Belong naruway dagiti inararamin na pa nga panagsukisok panagipataros kadagiti dokumento iti man may papan iti pamati kuno istorya iti Pilipinas ket ken nakipaggamulupay iti republika ni Apo Don Belong kas nakunatay itan may isa kadagiti nakunatay itay may isa kadagiti kaya tayo met atuladen gapo iti manasyat mat nga aramidan dayto nga nagtultuloy iti panagsukisok tayo panagipataros tayo kadagiti mabalin nga sukisuken ipataros nga dadapay nga makatulong iti panangpasantak kung panagpapigsa tayo iti lengguwahe ken literatura tayo nga Ilocano ta isumat ti medyo amu tayo ta kas na ko na tayo ni Don Belong nga rin pinadas na mo tagbalin nga negosyante medyo negosyo po ko mo iti nagbanagan na so nadumakas di tayo mat siguro gapo tawa mo ti gapo iti kaado ti nasking bayada no wag kagaguman tayo mo ti medyo negosyo sa paminsan saan tayo siguro nga nalinya dayay at tilinya tayo mat kat agsukisok o nagipataros di isutarami din tayo saan ka din kit din so ti idawdawat tayo personal idawdawat tayo kat adda kumapay nga may payan tayo ti pamigbig ni Apo Isabelo de los Reyes ta iti anyaman nga aspekto ti biag tayo kas Ilocano iti man literatura uno lengguwahe uno pampamati adda dagi na aramidan na and urikas kasano ket may samet kadagiti remupir kontra kadagiti mannanakop and may sapay kadagiti nagkakaon ng nangirupir ti karbengan dagiti manggad nga Pilipino kapati sunod ti presidente ti may isa nga union adda ngamin nga amammo siguro dagiti Ilocano uno iti Pagilian tinagan Diego Silang Aglipay Gabriela Silang nga no ararigan kat saan man nga iti nadamsak awagas ado tinaramidan ni Apo Isabelo de los Reyes nga aging kaita kat pagnanaaran dagiti scholar dagiti agsuksukisok so mano kadagiti pagkita tayo nga kasi ito dito el folklore Filipino History of Ilocos pero translation na gito yan ang Diablo sa Pilipinas so ano pa isang sa bali and as nakon narigat mo no bigbigan tayo kas amati literatura nga Ilocano nadangaro din niya po Pedro Bucaneg sa tiin na ti literatura kat ninanang ng Leona Florentino no, siguro prinsipe ti literatura nga Ilocano or nya sabagay damot din kas nabigbig mo din kas amati dagiti manggad nga Pilipino and founder ti Iglesia Filipina Independiente ngem kayat ko kuma numabalin ket mabigbig isuna kas nang nangruna nga
agsuksukisok o ni scholar nga Ilocano. Ti ko na niya po board balayan sa Bilmer ti pamayang balayan di topic mo itong bigat i-anunsyum itantap no abangan mi ti sumarunong episode kasla i-promote mo tam no other rhyme thanks kung katakitak na ti at ako di ko kasadyay nujak malilaw kat ni Apo Aurelio as agkiwili ti nakakalendaryo nga intayo tarataren inton bigat kat medyo adumadati na adi oras tayo na 9:45 kat kastapay Diyos tagina kailyan babay pa ilayang ta agur uray dati inawak